luces de fondo. Como ven, decoré mi habitación con las luces navideñas. Y bueno, no solo lo hice por eso, para que se vean mejores las luces de fondo, sino para que la oscuridad, eh, bueno, para que ustedes aprovechen la oscuridad del ambiente. Y bueno, espero que hayan pasado una muy feliz Navidad. Este video, como lo dije, lo hago a oscuras por causa de que ustedes se puedan relajar y que puedan disfrutar este ASMR a pleno, por así decirlo. Bueno, como habrán visto también, ya las luces las tengo ahí de fondo, son azules. Y bueno, no tengo otras luces más que esas, creo. Pero bueno, ya en Argentina este video lo estoy grabando, si se puede ver bien. A ver, más o menos a las 3:07 de la mañana. Estamos a día 25 del 12. Estamos a 25 del 12 y prácticamente son las 3:07 de la mañana. ¿Qué hago grabando esta hora? Se preguntaron ustedes. Bueno, como ustedes sabrán, o mejor dicho, no sabrán, bueno, no sé, depende. Este es el horario que a mí generalmente me conviene grabar, hacer un video, a causa de que, bueno, prácticamente este video lo puedo grabar, lo puedo traer porque no tengo interrupciones, no hay nada, ningún ruido molesto de fondo. Ya, si hubiera grabado este video a las 1 a las 2 de la mañana, seguramente se escuchen cohetes, se escuchen los vecinos hablando, música fuerte, no, etcétera, etcétera. Pero bueno, aproveché a grabar esta hora y bueno, me disculpo si a mí no se me ve, si a mí no se me llega a ver bien. Pero bueno, este video, como lo dije, es para que ustedes se relajen y bueno, que la vista, no forzar mucho la vista de ustedes. Pero bueno, hoy nomás no se me ocurrió traer ningún sonido en especial, en particular. Así que bueno, lo único que puedo traerles sería el ruido con un teclado, los sonidos con un teclado que ven acá. Este teclado no se ve muy bien ahora mismo, pero es un teclado para que lo puedan ver un poco. No se ve nada, pero bueno, no sé, intentaré ver qué sonidos les traigo con este teclado. Bueno, voy a empezar a hacer los sonidos y bueno, espero que se puedan relajar, que a pesar de toda la ambientación, se puedan relajar y espero que este video les guste, ¿no? Que es lo importante. Bueno, voy a comenzar haciendo los sonidos con el teclado. Sinceramente, el sonido este es un sonido que me relaja mucho personalmente. Y bueno, es uno de los sonidos que más me relajo en el canal, por decirlo así. Bueno, es un sonido bastante relajante. Y bueno, prácticamente ahora mismo tengo el teclado a mano, así que puedo hacer mucho sonido con él.
uno de ellos en particular que me gustó mucho es este. Ustedes no alcanzarán a ver nada, pero tiene como letritas acá. No se ve porque obviamente el teclado es totalmente oscuro y no se ve bien. Pero tiene como unas letritas así que sobresalen, que son ideales para el ASMR. Si mal no me equivoco, este sonido se le dice scratching. Creo que se le dice scratching. Corríjanme si estoy mal o si me llego a equivocar. Ahora mismo estoy haciendo tapping en el teclado. No sé qué clase de tapping les gusta a ustedes, si el lento o el rápido. No sé qué tapping les relajará más a ustedes. Yo en particular no lo sé exactamente. A mí todos los sonidos me relajan. Pero bueno, eso depende de las personas. ¿Qué sonido le relaja más a qué persona, a cierta persona, no? Hubiera estado genial que el teclado haya sido gaming, que haya sido gamer y que brille en la oscuridad. Así se puede ver bien y queda bastante genial con las luces de fondo. Hacen juego con las luces de fondo. Se me acaba de caer la tapa que venía acá cubriendo las pilas del teclado. Ese fue el ruido seguramente que habrán escuchado recién.
ASMR del día de hoy. Fue un video un tanto corto, menos de 12 o 13 minutos duraría el video seguramente. Pero bueno, me disculpo si alguien esperaba que sea un video más largo, que este video sea un poco más largo. Pero bueno, estoy cansado, como lo mostré recién, gente. Son las 3:18. 3:18 en Argentina. Ya estamos a 25. No sé ustedes cuándo verán este video. Me disculpo si este video ustedes lo llegan a ver en algún momento tarde, o sea, un día después o 2 días después de Navidad. Pero bueno, nada, prácticamente intentaré subir este video el 25 de diciembre, o sea, el día de Navidad prácticamente. Pero bueno, si no puedo traerlo por falta de tiempo para editar el video o cualquier cosa así, lo tendré que subir el 26 o 27, o bueno, ya veré qué día lo sube, qué día lo subo. Por el momento, discúlpenme si llega a subir, si yo llego a subir este video días después de Navidad, ya que el tiempo no me da para mucho. Y bueno, nada, gente, nada, sin más que decir, yo me despido. Ahora sí que sí, les deseo una muy feliz Navidad para todos y un feliz año también. Depende qué día suba este video. Pero bueno, nada, gente, espero que hayan tenido una muy feliz Navidad. Espero que también hayan pasado con su familia, con sus familiares y seres queridos. Y bueno, ahora sin más que decir, me despido. Mil gracias por haber visto este video. Y nada, ahora sí que sí, me despido. Y nos vemos en un próximo video.